Brother, no be say we no dey see money, but responsibilities no gree money dey for our hand. God abeg, increase the way of our income. We too dey spend, but to get the money na im be the problem. God abeg, hear your boy. Responsibilities wan kill me o. I want the money wey I go use dey face my responsibilities and the one wey I go use dey flex. Abeg, run am for me, Papa. But I believe you. Miracle no dey tire Jesus.